Muy buenas tardes, querida audiencia de la radio Ka'aru, mba'éichapa peime, querida audiencia. Muy buenas tardes, doctora Clarita Rodríguez, mba'éichapa. Mba'éichapa, doctora Mercedes. Ha ápe ñaime porã ja'e chupe. Ko este día ningo ñañe'ẽse hína peteĩ mba'e iporãmbajepéva ko ñande auditorio-pe g̃uarã. Ha mba'éiko hína upéva, doctora Clarita? Ha mba'éicha ha'éta ndéve ñañe'ẽtako hína umi accidente oiko kyre'ỹva ko'ág̃a hína pe moto ári, umi tekove ogueraha kyre'ỹva ñandehegui hína ko'ág̃a. Upéva ciertoite, hablando de moto ári ha oka'úvango aguerahakasemíngo saludo-pe che socio Adán Recalde-pe, upévango la omoko'imi ha ojupise'imi la imoto ári. Ha bueno, upéicharõ doctora ñañemongeta katu upéicharõ la ñande tema tan importante que es el accidente de el accidentes viales encima la encima la motocicleta. Y bueno, doctora, amombe'usemínte peteĩ caso che aikuaáva ha ahecha'akue ha chembopy'a chembopy'aguapy'akue ha ikatu ko ko la audiencia ohendúva hína otoma conciencia, especialmente umi mitãrusukuéra oreko asy ha túva. Ha amombe'úta nde peteĩ caso ahecha'akue doctora arapónguare 16:35 horas ka'aru peteĩ mitãkaria'y hérava José Luis ohenói hapichápe oho hag̃ua hikuái ñemokõhápe. Hola. Oĩ kape. Mba'e ajapo? Eh? Tranqui. Ma ñambovaíta. Eh? Játa ñamokõi. Jaha. Che añemondéta jaha. Moõite. Oĩma upéicha, jajotopáta. Dale kape, añemondéta aha ko'ág̃a. Oĩma. Tapére, tapérema voi ha'ekuéra omokõma voi oho hikuái una media docena de cerveza og̃uahẽ peẽ hikuái la ipunto de encuentro-pe. Ojetopáta ñandeko hikuái hína bodega-pe ha pe bodega jára hína peteĩ socio-kuéra hérava Marco Antonio. Upépema aiko ha'ekuéra otopa ahí aipo Carlos Alfredo-re, otro compañero de trago ahí upéva. Angetetete nde ha'e og̃uahẽ peteĩ encuentro de fútbol. Mba'e oiko? Ou mokõi accidentado. Mba'ére accidenta? Y moto ári. Nde. Hendy entonces. Sí. Jaha jagueru pe ótrope. Mba'e ojehu ko'ápe? Ko'ápe mba'e. Mba'e la ibebida ipo'éma voi ogueru. Eme'ẽ che? No. No, aipe'árõ ndehegui kóa. Tuichaite ka'u reko reime. Mba'éiko ojehu ko'ápe avei? Ha kóa ho'a moto avei. Ah, kóa ndi voi piko? Sí. De. Mba'e jejapóta chuguikuéra ha ohenoi la doctor-pe. Ah, doctor. Mba'éicha? Mba'e oñeaccidenta vaipa peteĩ opẽmbaite ha pe ótro opẽmba lento nde. José. Mba'e ojehu peẽme? Mba'eve guasu. Ya, chóicha, mba'e ndéve mokõ ra'e. Michĩmínte, michĩmínte. Che atysypaite che che. Kóa la igrave hína la. Ha, kóa ñamondóta terapia porque ya henoimi licenciado Salinas de Sapaite. Oĩma. Licenciado Salinas. Bueno, licenciado, iparentekuérape todavía añónte voi hikuái. Ko peteĩ igemelo amaichagua ojeguaiteicha. Henoimína. Mba'éichapa? Tranquilo página. Y accidentamiento de pariente nde tío pa o. Che tío, justamente che ne, hikuái me aka'úre jeýma ana ha'e o. Sí, la situación chavo. Isocio ndi jeýma aka'úre hína moto ári. No, hova la oñembaipaite. No, ha'e hova voi no cambiai, oñembaipa rente oiko siempre. Ñamondóta terapia intensiva ha indicando la imedicamento kuéra hag̃ua chupe. Bueno, oĩma pohãnohára. Doctor, ha che socio, Sandy? Bueno, José, nde socio Santiago nosẽmo'ãiti porque ojegolpea vai ha oĩteti terapia-pe. Ne'ĩta 24 horas de control. Ay, che voy Ha upéva ko epensáma antes kuri la emokõ umía, nde siempre la emanejátava la moto o cualquier vehículo péicha, nde eipuru'arã la casco, eipuru'arã la nde chaleco ha nemokõi'arã. Heta oĩ la ne hentekuéra neha'arõva, nde penderayhúva ha peẽ péicha peñekomporta. Napemokõi'arã la pemanejátava. Entendépa? Sí. Sí, bueno, doctora, ha péicha oiko la ñande, la ñande situación ha lastimosamente uno de los accidentados omano, una joven vida oho ñandehegui por falta de conciencia. Así que, doctora, ha pe otro katu opyta silla de rueda, pe opyta oñembyasy, doctora. Y así muchas veces no tomamos conciencia de las circunstancias que pueda ocurrir cuando uno consume bebida alcohólica, doctora. Mba'épa nde reko, doctora, eremi arã ñande querida audiencia-pe? Ha ku nde reháicha heta mba'e vai oiko pe bebida ja'u rupi ha ñande jaguerekóva mitã, jaguerekóva mitãrusu opavave tekovépe ja'e arã la péicha jave. La péicha jave la omokõrõ ndojupiva'erãha la moto ári porque ikatu omano o si no ỹrõ ombosufri hapichakuérape ha ñatende'arã ñande rembiapóre porque heta mba'e vai oiko ko'ág̃a. Ha upeichaite, doctora, y algo que quiero acotar a los jóvenes que al conducir uno tiene que utilizar casco, el chaleco reflectivo, tomar todas las precauciones para evitar consecuencias y tienen que acordarse de que hay una madre, hay un padre, hay una hermana, una esposa, un hijo que le espera en la casa. Así que, upeichaite, querida doctora, hasta la siguiente programación. Así que muy buenas tardes, doctorita Clarita Rodríguez. Y quien les habla, Mercedes Cubilla.